Shwmai, Viking Halves, siwr i ti heddi? Good, diolch. Siwr i ti, Jerry Johnny? Fi'n dda iawn, diolch. Right, ni yn sesiwn byw fan hyn e-ysgol Carlam Cymru. Ti moyn esbonio i'r pobl sy'n ella'n fyw gyda ni heddi, neu pobl sy'n watcho ar recordiad, beth yw hwn i gyd y biti? So gwefan yw sydd yn rhoi cyfle i chi myfyrwyr Cymru cael ffordd o gweld fideos o adnoddau adolygu ar gyfer lefel A a Tygau, ar gyfer pynciau gwahanol yn pob pwnc, ond yn beth sy'n bwysig a ffiseg, wrth gwrs. Okay. So di'r sleid bach nesaf sydd gyda ni fynd, fi credu mae dyn ni, os ti'n mynd mewn i Carlam Cymru, mae beth mae pobl yn gweld, os mae'n clico ar y recordiad, so mae'n gallu gweld fyna yn y sesiwn hyn leni, ni ar 2024 ar hyn o'r bryd Viking. Ydyn, ni wedi cyrraedd 2024. So i ni wedi wneud 4 fideo'n barod yn safon uwch, a ni wedi wneud 4 yn ES, na gynnu? Ydyn. Okay. So, beth ni'n mynd i wneud heno yw jyst mynd dros pethau ni wedi bod yn wneud yn y 4 recordiad ES ar hyn o bryd. Iawn. Okay. So, dechreuon ni, gweld beth sydd gyda ni'n gyntaf. Na'r en. Beth sydd gyda ni fan hyn yw'r hyn tudalen hafaliadau. Na'r en. Mae rhaid i fi tynnu yn dop off fan hyn, oherwydd fi weli di, beth fi wedi dod, wedi gwisgo lan, fi wedi dod â t-shirt hafaliadau ffiseg fi. Oh, yes. Oeddi ti'n gwisgo un ti? Fi ddim yn iddi, actually. Fi ddim. Ond felly newid am y fideo nesaf i wisgo fe. Right, na'r en. Mae'r taflen un yn bwysig yn gyfa. Ydy, holl bwysig mewn aroliad. Beth byddai'r top tip bydde ti'n gweud os mae unrhyw myfyrwyr mewn i'r arholiad lefel A, beth dylen nhw allai wedi wneud gyda'r taflen hyn? Dylen nhw wedi rannu fel lan i fod yn pa hafaliadau sy'n mynd gyda pob topig neu pob uned o waith. So, mae wedi cael ei wneud yn barod mewn i uned 1 a uned 2 gyda'r 2 colofn, ond o fewn yr uned yna, sy'ch chi falle 7 neu 6 topig gwahanol. So mae'n bwysig gwybod pa rai sydd wedi gwneud gyda'r pynciau gwahanol yn ni. Fi credu, achos bydde ti'r llythrennau hefyd, right? Os i ti'n mynd mewn yr roliad a ti'n pysloedd un, beth yw'r llythren C yn meddwl? Right? Os nag ti'n gwybod top the ben, mae C yn sefyll am bianedd tonnau. Right? Wel, ti'n mynd i wastad amser, nag ydy? Ar diwedd y dydd, mae'r roliad i hunan, beth yw awr hanner? So byddai'n AS ddim yn hir iawn, nag i. Os nag ti yn gwybod ble ffyn o'r afaliad a ti'n wastad amser, wel, ti'n wastad amser wedyn yn y roliad i hunan yn gyda? Yn gwybod, mae wastad cwestiynau anodd mynd i bod yn y roliad ffiseg, so mae'n well bod chi ddim yn gwstraffu amser yn treul ffindo'r afaliad cywir, a bod chi, os rhywbeth yn safio amser fyna ar gyfer y cwestiynau sydd ar yn galed. Right. Dechreuon ni ar y testunau sydd gyda ni wedi bod yn adolygu. Right, dechreuon ni gyda hon. Oedd hwn i gyd y byti modulus young, os fi'n cofio'n iawn. So, eto, mae dyti'r hafaliad, gwybod bod hafaliad yn diriant dros straen. Fi'n cofio gofyn i ti fan, roi dy unan dan straen, ti'n cofio hwnna? Fi'n cofio, fi wastad dan straen. Wrth dy unan dan straen ar e? Gwasgu mewn! Gwasgu mewn. Ond os byddwn ni wedi bod ti dan diriant, ti'n cofio beth o'n i'n siarad di hwnna? Gyda fy mestyn stretcho fe. Ren, fi wedi cael cwestiwn fan hyn, right, wrth Selwyn Page, sydd yn myfyriwr yn gwyr yn yle, fi'n gweud. A fe wedi gweithio ni, gofyn i ni, os ni'n gallu esbonio'r graff, a beth yw'r pwyntiau pwysig ar y graff na to. So mae'r pwynt P ar y graff, gallu gweld bod e'n wedi bod mewn gyfrannau ddinion o'r dechrau. So mae rhywun wedi bod fe dan straen a diriant a mae fe'n llun y syth. So mae'n meddwl bod nhw'n gyfrannau ddinion yn gyfe. Mae'r llunell yn hollol syth yn mynd trwy'r tardd bwyd, cyfrannau ddinion hyd at P. Fi wedi cael cwestiwn arall fan hyn wrtho Mr Rodri Pacman. Mae'n dod o Llanelli. A fe wedi gweud, ar y graff, ymwellai ti'n cael diriant ar y chilyn Y, a ti'n cael straen ar y chilyn X. Ond wedyn hefyd, ti'n gallu cael graff sydd yn just yn dangos grym F ar y chilyn Y,
Ie. A wedyn y newid mewn hyd yn mynd ar yr ychylyn X. A mae'r graffs, mae ddoi nhw'n disgwyl gwmwys yr un peth. Mhm. A mae fe'n gwybod pam. Cwestiwn dda iawn. I ti'n gwybod pam? Ydw. Os ti'n disgwyl ar beth yw dirian, wel, os ti'n disgwyl ar y faliad fyna, mae F dros A gyda ti, a mae'r newid mewn L dros L. Wel, mae'r A mae'r L yn cysonen. Ydy. Okay? So mae'r A yw arwynebedd gwifren y ty beth yw e, roed ar dechrau, cyn bod ti'n wybod fe dan unrhyw straen. A bydd hwnna ddim yn newid, bydde? Bydde ddim yn newid, tal. Na. A mae'r L fawr na, mae hwnna hefyd yn cysonen, sef hyd e roed ar y dechrau. So wedyn, os bydd ti'n wybod diriant a straen, wel na F dros E ar ychylyn Y, yna delta L dros L. Wel, os mae'r doi rina A L yn cysonen, ti'n cael gwared nhw mewn ffordd. Ie, yn gwybod, mae'n cael sy'n gyda'r bas yn gyda. Ie, achos mae hwnna ddim yn mynd i cael unrhyw effaith wedyn ar beth bydd siarp o graff. Na, mae graff yn iawn, sy'n un peth, ie. Ie, so bydd diriant gyda te, straen, ti'n cael F delta L, a wedyn gwybod bydd yw'r pwyntiau. Okay? So wedyn, pwynt E, ti'n cofio beth oedd y pwynt E na fyna? Pwynt special yw na. Pwynt elastig yw na. Ie, rhywbeth taw. Sy'n ti'n paso'r pwynt elastig, paso fe, bydd e byth yn mynd nôl i'r maint o ddeu ddechrau. O ie, nid wedi tynnu'r spring yn rhy hir, a ddim methu mynd nôl i'r maint greiddiol. Ie. Okay. A wedyn mae'r pwynt Y, yr yield point ni'n galw hwnna, y pwynt roddi. Beth sy'n digwydd fyna, sy'n ti'n cyrraedd y pwynt na, mae'r solid yn ehangu lot yn fwy. Ydy. Wedyn beth sy'n digwydd, mae'r dibynnu ar y solid, ti'n cael pwynt arall Y2, ble bydd eisiau lot llai o grym i cael ei estyn lot, achos ti'n dechrau torri'r bondiau sy'n mynd i fewn. Y solid i hynna. A wedyn mae pwynt X na wedyn reit ar y diwedd, na ble mae'n torri. So, bydd arall fi wedi gweld lot o cwestiynau fan hyn yw, mae'n gofyn i ti, beth sy'n digwydd i maint modulus Young. Okay? So, os ti'n mynd o'r dechrau i pwynt P, mae gyda ti modulus, ond wedyn beth sy'n digwydd, os mae'r diriant yn cynyddu'n llai, yn y sesiwn nesaf, o P i E, os mae'r diriant yn mynd i fod yn llai, tra bod y straen yn ehangu, mae modulus Young yn actually mynd yn llai. Right, okay. Okay? So, mae nabod hwnna, beth sy'n digwydd i modulus Young, hwnna'n graff dda pwysig byddwn ni'n gweud i dysgu. Okay? Ti'n mynd i'r slide nesaf, cael gweld? O ni? So hwnna'n ni'n gweud, na'r graff beth ti'n gallu cael F ar yr ychylyn Y, a ti'n gallu cael y delta L ar yr ychylyn X yn lle ni. Ydy'r cwestiynau hyn yn cwestiynau fwy arbrofol? Good point. Achos, beth sydd â ti fyna, mae tabl, gallai ti fod yn rhoi grym ar gwifren, mesur, pa mor hir mae fe'n mynd, a wneud tabl o fyna. Os ydy'r sleid bach nesaf sydd yna, beth hwnna'n lli roi i ni? So fyna, sori. Ti'n lli wneud graff sydd... mae'r graff na. Mae'r graff o F yn erbyn delta L. Os mae sy'n allu syth yn y bit bach na, ni'n lli ddim mewn y Y equals MX plus C i fe. Okay. A o fyna, bydd ni'n lli cael y graddiant F dros delta L o'r graff. A mae hwnna'n help wedyn i gweithio mas beth yw E. Okay. So cerwch nôl cael pip bach ar y fideo wnaethon ni i esbonio modulus Young, os oes fwy o ddiddordeb ddech chi o fyna. Okay, ti'n mwyn eich slide nesaf, cael gweld beth ydyn nhw'n yna? Brilliant. Eithon ni'n mlaen wedyn i testyn y byti gwrthiant mewnol. Cofio'r hen gem. A fi wedi cael cwestiwn fan hyn wrtho llew sydd yn dod o porthyryd. Mae fe'n gofyn, os unrhyw ffordd o cael gwared gwrthiant mewnol yn llwyr? Cwestiwn da. Cwestiwn da. Byddai ni'n gweud na, ond so'n siŵr os fi'n iawn. Fi credu ti'n hanner gywir,
Fi credu, gyda unrhyw batri, unrhyw cyflenwad normal, ti byth yn mynd i cael gwared e. Na, mae wastad rhywfaint. Ti wastad yn mynd i cael gwrthdrowiadau, bang, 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 ti'n bod. Ie. Rhynt ar atomau, neu rhyngweithiad, byddwn ni'n gweud, rhynt ar atomau ar electron. Ond ma ffordd. Oes e? Ie. Ti wedi clywed am superconductors? O, dw. Uwch darglidyddion. O, yes. Mae'n rhywbeth special am dyn nhw. Oes, maen nhw ddim yn ymddwyn fel maen nhw fod ymddwyn. Achos, amser maen nhw ar rhyw tymeredd special, maen nhw'n colli unrhyw gwrthiant. So, os bydde gyda ti cyflenwad pŵer, a bod hwnna yn rhyw fath o uwch ddarglidydd, bydde dim gyda ti unrhyw gwrthiant mewnol o gwbl. So, mae hwnna'n rhywbeth i feddwl am ti. Y peth o'n i'n gweud fan hyn yw pwysigrwydd o diffiniadau, dy fe? Ie. So, os byddwn ni'n gofyn i ti, ti'n cofio beth oedd diffiniad gem? Gem yw... So, ffynonell yw'r egni sy'n gael ei drawsnewid o ryw ffurf arall i egni potensial trydanol am bob cwlwm o wefr sy'n llifo drwy'r ffynonell? Ie, da, ti'n darllen yn dda fan hyn. Ond, mae hwnna'n gwerth 2 marc yn gwe. Ydy, ie. So, disga pob diffiniad. So, mae diffiniad gyda ti am volt, mae diffiniad gyda ti am current, fan o gwefr sydd yn paso pwynt pob eiliad. Mae diffiniad gyda ti am volt, yw faint o egni sy'n cael ei trosglwyddo i pob cwlwm. Faint o marciau mewn papur bydde'r diffiniadau a'r alw yma i gyd, bydde ti'n gweud? Sa'n gwybod, fi credu, mae ti am 20 falle. Ydy, so mae lot o marciau i gallu gael yn syth yn y bag os chi yn dysgu'r diffiniadau yma i gyd. Ydy, good, ydy, mae'n iawn. OK, so na, ty bach o sôn am ydy'r gwrthiant mewnol, ti'n mynd i'r sleid nesaf? O ie, byddwn ni siarad fyna, beth i oedd 1 volt, dy fe, ti'n cofio hwnna? 1 volt yw faint o egni pob cwlwm, so mae 1 volt yn 1 joule pob cwlwm. A wedyn 1 amp, beth yw 1 cwlwm yn paso pwynt pob eiliad. Ie. A ti'n mynd ymlaen to? O ie, fe ni'n ni'n gweud, os oes dyti gwrthiant mewnol bach, bydd fwy o egni wedyn yn mynd i'r rhan allanol y cylched. Right. So, mae 2 ffordd o dros hwnna yw ti'n gallu neud y gwrthiant mewnol mor fach as sy'n bosib, ond ti'n gallu neud y gwrthiant allanol sydd gyda ni yn y cylched fan hyn, fel y bocs ar arrow yna'n mynd trwyddo fe, saith na'n mynd trwyddo fe. Os ti'n neud hwnna'n fawr, mae fe'n mynd i cael fwy o cyfrannedd o'r fowtedd. Ydy. So, na ffordd arall oedd y round e, ti'n bod, y round e. Na problem gyda ceir electric. Ti'n licio ceir electric? Na, fi ddim yn big fan, na, fi ddim. Felly ni'r syniad o hydrogen. Ti'n bod, na'r boi e. Ie. Gallai hwnna fod, mae hawl dyn nhw gofyn cwestiynau mewn y rholiad y byti defnyddio gwybodaeth cyffredinol ffiseg te. Ie. So, ti'n bod, gallai cwestiwn dylan yn gofyn rhywbeth fan hyn, ti'n bod, bydd y problem gyda ceir electric o ran gwrthiant mewnol, batteries. So, bydden nhw'n gweud bod y gwrthiant mewnol rhy fawr falle? Ie, a beth mae'n mynd i wneud? Beth chi'n colli lot o'r egni wedyn, chi'n rhoi mewn. Ie, gymos. So, ti'n bod, a hefyd, pryd y ti'n chargio lan car, Oedde, ti'n moyn y gwefr na i fynd nôl mewn i'r batri, ond mae'r batri wedyn yn mynd i twymo lan. Ydy, chi'n colli gres yn unig chi. A mwyaf o current ti'n defnyddio i chargio rhywbeth, a mwyaf twy mae'n mynd. Ie. A mwyaf twy mae fe'n mynd, a mwyaf gwrthiant sy'n dy fe. So chi'n stuck mewn rhyw cilch wedyn. Ydy, ti'n. So, mae problems gyda hydrogen mewn car, ond gyda ymchwil sydd gyda te, mewn i fe, fi siŵr yn y pen draw, falle na beth bydd y dyfodol. Fel mae BMW yn neud ar hyn o bryd. Ie. A lot o arian yna fe. OK, so mae'r hafaliad gyda ti fyna yw E yn hafal i V plus IR fyna.
So, ie, maen nhw'n licio gofyn y beth yw'r, o ran egni, beth yw e. So mae e yn faint o egni sy'n cael ei roi gan y tarddiant ffynonell egni. Ie. Mae'r fi yw faint o egni sy'n cael ei roi i'r rhan allanol, a wedyn yr IR yw faint o egni sy'n cael ei roi oherwydd y gwrthiant mewnol. OK, so beth arall ti mo'n gofyn yma, neu codi... O'n i'n wondro am y switch. Pam mwyn i roi cylch rhwng y switch? O, ie. Na'r en, os ti 'di gweld fyna, mae dydi voltmeter, os e? O, sy'n mynd o'n dros y top. Ie. Os bydde gyda ti ffynonell, a ti'n rhoi'r voltmeter ar draws y ffynonell, ti dim ond yn mesur y gem, yr EMF, mae'r switch na ar agor. OK. Os trwy'n ti'n cied y switch na, ti ddim yn mesur gem ragor. Right, OK. Ti'n gwybod pam? Ti'n mesur voltedd y cylchedd i gyd? Ie. Chos wedyn beth sy'n digwydd, mae peth o'r voltedd yn cael ei gwastraffu ar draws y gwrthiant mewnol. Ie. So, a fel ti'n gweud, ie, mae fe'n mynd i'r rhan allanol wedyn. So, ie. OK, symud ni mlaen. OK, ie, eto, mae'r graff yn ti'n gallu gwneud gwaith ymarferol. Fi'n gobeithio bod pobl wedi gwneud gwaith ymarferol os maen nhw'n studio lefel A. Gobeithio maen nhw'n llanw'r llyfryn bwysig ymarferol mewn. Ie, achos gallen nhw gofyn unrhyw cwestiwn yna te o'r llyfrau yna. So mae hwn yn enghraifft o gwaith ymarferol, beth ti wedi gwneud mesur voltedd a'r cerrynt yn y cylched blaenorol. O fyna, eto ti'n defnyddio y = mx plus c yn to, yna gyda? Ie, yn gwybod. A mae'r mx bit fan hyn, mae'r graddiant gyda ti fan hyn, mae'r graddiant gyda ti yn mynd i helpu ti gweithio mas yr IR section bach na. OK, cool. So byddwn ni'n mlaen o fyna, so mae fideo ar hwnna hefyd. Os mae'n mynd i cael pip bach ar y fideo na. Wedyn wnaethon ni'n mlaen i siarad byti lasers. Ie, un o'r hen ffefryn lasers. Right, a mae cwestiwn gyda fi fan hyn wrth Sharon Morris. Ie, Sharon. O Tumble. Mae Sharon yn gofyn, pam mae'r rhan fwy o lasers yn goch? Cwestiwn dda iawn. Pam bod rhan fwy o lasers yn goch? Ie. Byddai ni falle'n meddwl bod yr amledd am laser goch yn llai. So mae angen llai o egni greu e. I fod yn onest, byddai'n disgwyl i fod. Mae'r gap egni mi bod yn llai wedyn, felly mae'n rwyddach i greu, ond sim reswm penodol i fod yn onest, so'n credu bod. A fi cael cwestiwn arall fan hyn, mae hwn yn dod o Iwan, o Drefach. Mae Iwan wedi gweud, oedden nhw'n bosib i defnyddio laser i sythu drones lawr? Wel, diddorol gofyn fi wedi weld rhywbeth ar y newyddion jyst wrthos diwetha. Yn dangos rhyw fideo neu rhyw llun fi'n credu, yn dangos bod rai pobl gallu defnyddio laser i sythu allan drones yn yr awyren. Fath o'r awyr. OK. Bydd y problem... Mae'n bod y laser yn pwerus iawn i gallu gwneud e. OK. So, fi credu wnaethon ni trafod y byti fel mae laser yn gweithio. Ti'n atgoffa ni o fan hyn? Bydd yn digwydd? Ie, nath o'n roes i'r lluniau mewn, really, jyst i atgoffa. Achos o'n i'n dechrau off jyst gyda 2 lefel a'n dangos wedyn os chi'n mynd i gael unrhyw fath o amsugno, os mae'r egni'n cael ei amsugno gan yr electron yn mynd lan, neu os mae'n allyru ffoton, mae'r electron yn cwmpo lawr. Ond mwyn cael laser i weithio, mae rhaid chi gael o leiaf 3 lefel. So os chi'n cofio, ti'n cofio beth oedd y problem gyda 3 lefel egni? Ie, mae rhywbeth yn ei gyda, mae rhaid ti gwneud yn siwr bod y lefel yn llawn. Iep, pa un ti eisiau'n llawn? E1, E2, E3 neu E4? Byddwn ni'n mynd am E1? Wel, mae E1 fel arfer eisiau bod yn llawn trwy amser, achos dyna le mae fe'n basically'n aros trwy'r amser ar y tymeryd stafell. So byddai'r electronau wastad yn aros yn E1. Wedyn mae rhaid ti roi egni mewn i codi'r electron lan i E4 yn yr enghraifft hyn. Right, ie. A wedyn, ti'n cofio os mae'n proses gloi neu'n araf? Mae hwnna'n digwydd eitha cloi fi'n credu. Ydy, mae gostwng yn gloi iawn wedyn. So mae rhif 2 fyna,
Mae'n gostwng yn gyflym iawn o E4 i E3, fel bod E3 yn poblogaidd iawn. So chi gyda poblogaeth mowr iawn yn E3, a wedyn chi eisiau'r proses o rif 3, so mynd o lefel E3 i E2 i fod yn proses araf. So pan fi'n gweud araf, fi'n meddwl falle 1 mili eiliad, ond mae'r proses eraill yn cymryd 1 nano eiliad, so mae fe miliwn gwaith yn fwy hir. So, wedyn. So mae'r ffoton pwysig sy'n cael ei creu yn digwydd ymsyn mynd o lefel E3 i E2? Yn gwybod, So dyna le mae'r actual ffoton sy'n dod allan o'r laser yn cael ei gynhyrchu, yn cael ei greu. Wedyn, os chi'n cofio dy lefel E3, oedd yn cwmpo'n syth fyna i'r lefel gwylod. Ond y problem oedd, rhaid chi roi llawer o egni pwmpio mewn i codi'r electron fyny, codi'r electron fyny. Fi licio'r term na, egni pwmpo. Egni pwmpo. Pwmpo fel an o un lefel an i'r lefel arall glei. Yn gwybod. So, beth sy'n well gyda 4 lefel egni yn lle 3 lefel egni, chi gyda'r lefel ychwanegol ar y gwylod sy'n golygu mae lefel E2 bron wastad yn wag, gan bod e'n gostwng lawr i E1 yn gyflym iawn, eto 1 nano eiliad. So mae'r ffoto na, mae'r jwmp yn dod o E3 lawr i E2, mae'r ffoto na, wwsh, mae fe off o'r we. A wedyn, mae'n bwrw rhywbeth, as fi'n cofio lawr, mae'n dod nôl. Mae'n bwrw drych ar un pen, a wedyn deiffau nôl, a wedyn pan mae'n dod nôl heibio i E3, os ti'n cofio beth sy'n digwydd, mae'n gwneud rhywbeth i'r electron yn E3. Ti'n cofio beth? Ydw i'n rhoi ei egni fe to? Mae'n achosi fe i gwmpo, so mae ddim yn cael ei amsugno. Ond mae'n achosi fe i gwmpo lawr. Hwnnw oedd yr analogy o fel cerbyd yn paso ti'r rewl, dy fe? Yn gwybod. A wedyn, mae'n sort of wwsian te. Mae'n rhoi egni te, ond sy'n dim gormod egni fel bod ti'n mynd lan lefel, ond fel bod ti'n sort of yn ansefydlog, really, a ti'n lawr i lefel E2 wedyn, to? A ti'n gostwng lawr, a pan mae'r electron yna'n gostwng lawr, mae hefyd yn cynhyrchu ffoton ychwanegol. So chi'n mynd o un ffoton i 2, a mae'r 2 ne'n bwrw drych ar y pen arall, a maen nhw'n dod nôl, a maen nhw'n cynhyrchu achos i 2 electron arall i gostwng, so chi'n mynd i 4, a chi'n dwblu pob tro wedyn wrth chi'n mynd lan. Mae ty bach fel rhyw fath o chain reaction, yna? Yn gwybod, na'n gwybod beth yw e. OK. So dyna beth sy'n digwydd gyda system lefel egni 4. OK. Beth ni efo'r cyfle i siarad amdano yn y fideo wnaethon ni, oedd diwedd yr uned, maen nhw gallu gofyn cwestiwn fel arfer, felly 2 farc. Lle maen nhw'n gofyn am manteision laserau lled ddargludol. So dim y laserau ni wedi bod yn trafod gyda'r 4 lefel egni yma, ond laserau lled ddargludol. So semiconductor lasers yw rhain. Maen nhw'n cael eu cynhyrchu mewn ffordd gwahanol. Ond beth sy'n bwysig i chi yw gwybod y manteision a sut maen nhw'n cael ei ddefnyddio. So fel o'n i'n gweud, cwestiynau tua, os chi'n lwcus, 2 farc falle. So, yr manteision fwyaf bwysig yw bod nhw'n rhatach na rai gyda 4 lefel egni. Maen nhw'n llai o faint. Maen nhw'n fwy effeithlon, so os ydym eisiau rhoi siw gymaint o egni pwmpo o gwbl, so mae'r egni chi'n rhoi mewn lot yn llai, a chi'n colli llai na byddech chi'n neud gyda 4 lefel egni. A hefyd, mae'n hawdd iawn i'w fasgynhyrchu, so creu lot o nhw. Fi credu, ti'n bod, wrth disgwyl hwnna, fi credu falle mwyn yn esbonio pa mae'r rhan fwyaf o lasers yn goch. Achos os lasers coch, ti'n mynd i cael llai, odw'n iawn i weid, ti'n mynd i cael llai o levels? Be'n ni'n disgwyl, mae'r egni'r ffoton i hun yn llai. So, achos wrth gwrs mae egni a amledd mewn cyfrannedd a'i gilydd. So, os mae'r egni mynd i fod yn llai, mae'r amledd mynd i fod yn llai. So, coch sy'r amledd lleiaf o'r lliwiau ni chi gweld. So, byddwn ni'n gweud yna. OK. Defnyddio nhw, ti'n bod ar CDs a DVDs. So, gallwn ni gael cwestiwn gofyn ti dro defnydd o lasers? Os chi'n lwcus, methu bod yn cwestiwn 2 marc reit ar y diwedd, dyn nhw'n gofyn ble chi wedi weld defnydd neu sut mae laserau lled dargludol yn cael ei ddefnyddio. A byddech chi'n gweud, fel ti'n gweud, DVDs, CDs, codau bar mewn siopau, ffibro optegol, unrhyw beth yna. Mae'n bwysig,
Mae hwnna'n tynnu mewn gyda y testyn ambyti plygiant golau a Ie. defnyddio ffiber optig. So gallu ti a cwestiwn sy'n dod mewn fel hanner, wel, falle dechrau'r cwestiwn ar topic fel lat, a hanner ar laserau. Ie. Cos wedyn, laser maen nhw'n defnyddio i creu y golau. So mae'r golau mynd arno, hwnna'n sort of yn lefel 1, a wedyn mae'r laser bant, hwnna'n lefel 0, yna beth yw signal digidol, yw 1 a 0. A mae'r laser yn gallu mynd arno bant o miloedd o weithiau mewn eiliad. Gyflym iawn. Cool. OK, a beth oedd y testyn diwetha wnaethon ni wedyn, Viking? Wel, o'n i gyda cwestiwn aroliad fan hyn. Ie, OK. Ti eisiau mynd dros Wel, ti eisiau dod nôl i beth amser? Ie, fi gyda, jyst un pip fach cloi arno fe. Ti'n gweld fyna beth ni'n bod yn trafod nawr. So mae dyn ni tri lefel fan hyn, os e? O, so cwestiwn eitha, wel, eitha amal fi'n credu, le mae'n gofyn i chi cyfrifo'r tonfedd. So chi'n gael yr egni mewn electron volts. Ie. A fel ni'n gweud... Sorry, peth cyntaf byddai'n dod i'n feddwl i fan hyn, os mae'n gweud cyfrifo tonfedd, endgame, beth yw'r hyfaliad ti'n mynd i defnyddio? Ie, briliant. Wel, byddwn ni goffod fan hyn gweithio mas tonfedd, so lambda yn hafal i K, so bian yn y ton, byddai ti'n siarad am ar dechrau, rannu gyda amledd. A byddwn ni'n cael yr amledd wedyn o'r hyfaliad i wneud gyda egni ffoton. Un o'r unig hafaliadau mae rhaid chi dysgu, cofiwch ne. So egni ffoton yn hafal i H, cysonyn planc, iosi gyda'r amledd. Planc. A wedyn gyda'r amledd o. Planc. Cysonyn planc. Cysonyn planc yr un. A un bach i wedw e? O ie, 6.3 i'r pŵer -34. Ti'n cofio hwnna off top dy fen? Fi'n offi fe'r cysyn yna i. Hwna'n crazy, wei. Ie, OK, got it. So, na fi. Mae'n rhoi'r afaliad fyna. A wrth gwrs, metre ar gyfer tonfedd fel pob tro. Dim hertz. Ie. A mae'r electron volt yn cico mewn, tor e. Fi'n credu, mae dyn ni fideo arall sy'n siarad beth i dadfeiliad niwclear, fi'n credu, yn gysau. Ie, os. Pwysigrwydd o EV, sef electron volt. So mae un electron volt yn... o ran egni yn 1.6 times 10 to the minus 19 joules, dde? Nice, ie. Cysonyn arall. Cysonyn vital. Ti'n gwybod hwnna dda? Ie, tir y blanc, a fi yn electron. Y blanc y well. Cysonyn blanc. A fath o cwestiwn arall, gallai fod. So, fan hyn mynd sôn am gwrthdroad poblogaeth. So, pam byddech chi eisiau fwy o... sefyllfa le mae fwy o electronau ar y lefel uchel na'r lefel isel mewn laser. So, fe fi'n gweud fan hyn, gan dybio bod rai ffotonau ar y donfedd hon eisiau yn bresennol yn neidod y laser, esboniwch pa mae angen gwrthdroad poblogaeth. So, dau marc yw e. So, byddai rai chi gweud bod ffoton yn fwy debygol o achosi allyriad ysgogol. So, byddwn ni'n siarad am ble chi'n agos i car mowr neu lori mowr ar y traffordd. Be chi'n gael symud, so allyriad ysgogol chi'n gael hwnna. Na cael ei ymsigno, OK? Felly fwy o ffotonau yn achosi allyriad ysgogol nag sy'n gael ei ymsigno. Mae hwnna'n golygu wedyn mae nifer y ffotonau'n cynyddu. Mae rhaid chi gweud bod e'n cynyddu, bod e'n mynd yn fwy, neu gallech chi gweud bod un ffoton yn achosi 2 ffoton a bod yr nifer y ffotonau yna'n dwblu wedyn. Ie, good. Just un cwestiwn bach arall, dyn ni'n mynd yn beth laser. Dwngos yn nifer y ffotonau fan hyn, na fe? Ie, gyda hwn, maen nhw'n rhoi'r pŵer i chi trwy'n. So byddech chi'n meddwl falle, os dim hafaliad yn blaen yr aroliad i wneud gyda lasers a pŵer. Ond, i ti'n cofio'r beth yw'r link rhwng pŵer mewn watts? A os ti'n edrych yn ofalus, mae'n gweud nifer y ffotonau sy'n cael ei allyru pob eiliad per second. Odi, mae'n un o'r hafaliadau pwysig yn ffiseg. Beth yw egni a pŵer? Wel, egni yw faint o pŵer ti'n cael pob eiliad. Yn gwybod, ie.
A maen nhw'n disgwyl bod chi yn gwybod hwnna a pigo lan y pethau bach fel pob eiliad. Ie, os nid ti'n gwybod bod egni yn faint o pŵer ti'n cael pob eiliad, sy'n pwynt ti'n neud lefel A ffiseg, yn gwrs e? Na, i fod yn onest, byddwn ni'n gweud, na, ti'n iawn, sy'n pwynt o gwbl, achos bydde ti yn eistedd mewn aroliad yn gwasraffu 10 munud ar cwestiwn fel hyn, yn trial hyffundo hyfaliad. A so fe ne? Ie. So egni faint o pŵer, ie. Ie, so mae'n bwysig bod chi'n gwybod, right, os fi'n rannu'r egni ne, sef joules pob eiliad, so J, S i'r -1, a chi'n rannu fe gyda'r egni, wedyn chi'n newid gweithio mas, wedyn chi'n mynd i gael ateb sy'n just yn pob eiliad i'r -1, seconds i'r -1. Yna'r unig ffordd chi'n mynd i gallu ateb y cwestiwn hyn. Os chi ddim yn gwybod yna, bydd chi'n cael... A mae'r hafaliad yna yn dod mewn yn trydan, mae'n dod mewn... Ie. Lli o Mae'n dod mewn lot o bethau gwahanol dyn ni, ie. Dydy. Oce, sydd yn newid un de? So cyfrifwch mae gallu ni gyda momentum hefyd. So dim momentum, wel, un momentum yn 1-1 gyda dynameg hefyd. Ond gyda hwn, mae hafaliad gwahanol gyda chi gweithio mas momentum. So os chi'n cofio, momentum hwn bydde cyswn planc eto, rannu gyda'r tonfedd. Ie. So bydde chi'n cael tonfedd y golau fyna. Ie. Ie, ti'n siarad beth i momentum ffoton fyna, sy'n mewn laser, right? Mae sôn wedi bod y beth i fel i cael roced i teithio yn y gofod. Gweda bod ni'n mynd o'r ddeiar, gweda ni i Planet Mawrth neu beth fel. Heb defnyddio tanwydd, gallai ti fod yn defnyddio ffotonau sy'n dod o'r haul. A bwrw rhyw fath o... Byddai ar grym wedyn, byddai chi? Ie, so'r bwrw rhyw fath o... So bydd y term Cymraeg am seil. Ti'n bod fel seil sy'n gyda nhw ar llong? Hwyl, na ti. So bydd ti yn bwrw hwnna, a wedyn beth sydd ti, pob tro mae'n bwrw'r... Bwyd ys ti a ddyn o fe to? Hwyl. Yr hwyl. Hwyl a sbri. Yr hwyl un ti'n cael newid mewn momentum yn digwydd. Gwbos, ie. A ti'n cynrychu grym wedyn? Na, ni fe. Ti'n bod grym yw newid mewn momentum dros amser. Ie. So eto un o'r hafaliadau pwysig iawn fyna. Funky monkey momentum. Ein ffrind. Oce, ti'n mynd rhan i'r testyn diwethaf dyn ni wedyn? Ie. Coni. Y cwarciau, yr barionau, yr leptonau. A'r hadron, Yr un ffefryn. Ie. So, gyda uned ola, o'n i wedi gwneud fideo arno, dyma'r gronynau fe sylfaenol mewn ffiseg, mewn unrhyw beth, y building blocks fe bydden nhw'n gweud o popeth. Llai torio draws ti yma a gofyn i ti, beth yw gronyn sylfaenol? Bydden ni'n gweud, gronyn sylfaenol yw rhywbeth sy'n methu cael ei torri lawr eto mewn i rhywbeth llai. So, fel arfer, bydde rai athrawon yn gweud falle amser tygau bod proton a neutron, dyna'r pethau mwyaf fach sy'n tu fewn atom pethau fel la. Ond... so nhw'n gwybod nhw. Na, so nhw'n deall y pethau fel y barion ne. Na, mae'r athrawon biol a cem, sy'n cyd bod nhw'n cweit yn deall bod gyda ni'r pethau bach yn fel leptons a cwarciau, neu gyda? Yn cuddio ti fewn y protons a neutronau. Ie, sori fe, torres i'r draws ti hwnna. Na, o'n i jyst yn gweud, mae rhaid chi gwybod, y rhaid bod yn disgwyl i chi gwybod, bydde cwarciau, so'r barionau i ddechrau off gyda, nhw yw rai fawr, fel un o'r hadronau mawr. Pan maen nhw fawr? Wel, os chi'n cofio, mae dau fath o hadron, so chi'n barionau, a wedyn sy'n chi'n mesonau. So'r barionau sy'n gyda 3 cwarc. So, enghreifftiau fan hyn, proton fyny lawr, neutron fyny lawr, a mae rhaid bod 3 pob tro. So, fel mae'n gweud fyna, mae gan pob un o'r ein wedyn rhif barion o 1, neu os mae'n wrth barion, bydd y rhif o -1. So, fi'n licio gweud, fi'n licio hadron. Tien, mae ffiseg yn... So, os byddwn ni'n gofyn i ti am dira hadron mowr i fe, byddwn ti'n gweud barion fydde ti? Byddwn straight away, byddwn ni'n gweud falle delta plus. Ie, so os byddwn ni'n gofyn am dira hadron bach i fe, byddwn ni'n gweud un o'r ein fan hyn, pi plus neu pi minus. Boom. Do nhw. Ie.
Y meson. Meson. Mesonau, mesons. Yeah, So fan hyn, mae rai bod chi gyda... mae'r symbol yn anghywir fan hyn, ond pwysig poeni, mae symbolau yn y canol. Mae rai chi gael par fan hyn, dim tri. So na pam fi wastad yn gael nhw falle yr hadronau fwy fach. Achos maen nhw dim ond gyda dau, un cwarc a un gwrth cwarc. So mae rai chi'n ei siŵr fan hyn bod chi ddim yn rhoi dau cwarc gyda'i gilydd, neu dau wrth cwarc gyda'i gilydd. Mae rai chi'n ei siŵr bod chi gyda un o'r ddau, basically. So na pa mae rai o'r llythrennau mae'n gyda bar ar bennau. So ti'n ffili cael cwarc? Na, definitely ddim cwarc. Na, dyna beth yn gweithio. Os ydy hefaliad bach chi jyst i atgoffa ni o... Wel, mae lepton efo'n hyn, os ti'n gweld rhain. So atgoffia bach o'r electron a'r gwrth electron neu'r positron, fe maen nhw'n cael ei galw. Mae good fideo fan hyn dyn ni o dangos y gwrth gronynau yn cwrdd â gronynau. A wedyn i orffen off, o'n i jyst mynd i sôn am y rhyngweithiadau. So, fel ni'n gweud o blaen, mae disgyrchiad yn effeithio ar pob fath o gwrthrych. Ond fel arfer, y gwrthrychau fwy mowr, pethau fel planedau chi'n rili ddefnyddio i weithio mas rhyngweithiadau sydd gyda disgyrchiad. So, dim ond y 3 gwylod chi'n gofyn edrych arno fan hyn. A'r 3 gwylod fan hyn bydde rhyngweithiad gwan, electromagnetig a cryf. A chi'n gyda'r hyd oes gwahanol fyna. Sori, ti'n mynd ôl i'n slaid fyna, jyst i... Mae pawb yn meddwl taw disgyrchiant yw un o'r... Na'r grym mwy enwog, dy fe? Mae pawb yn meddwl bod disgyrchiant yn grym ffarnol o fawr. Mae'n celwydd, ydw e? Ydy. Mae hwnna ddefflu ddim yn wir. Achos, wel, mae disgyrchiant yn effeithio ar y pethau mowr yn dda iawn. Ond y pethau sy'n fwyaf fach, so fe'n cael unrhyw effaith rili yn y fe gwbl. Achos ar diwedd y dydd, y rhyngweithiad ar grymoedd cryf a gwan sydd yn dala mater gyda'i gilydd. Mae'n awyr. Dyna popeth fel ni sôn amdano beth sydd tu fewn proton neu neutron a pethau fel la. Neu pan maen nhw'n bwrw mewn i gilydd mewn rhyngweithiad, beth sy'n mynd i dod mas o'r ochr arall. So amser nath Duw creu y bydysawd, a nath e roi pwyslais ar y pethau bach, achos y pethau bach sy'n bwysig. Gwneud y pethau bychan, fel y Dewis Sanders yn dweud. Gwmos. Gyda rein, mae'r amseroedd yma, so fel arfer tasg yw hwn, so na pan maen nhw ddim yn lle iawn. So, os mae'n fyr iawn, os mae hyd oes fyr iawn, fe chi'n gwybod yn syth, adwaith cryf yw e. Os mae'r hyd oes fel arfer rhwng 10 i'r pŵer -12 eiliad a -18, bydde fe'n electromagnetig, a wedyn os bydde fe'n hirach, 10 i'r pŵer -10 neu yn fwy, bydde fe pob tro yn gwan. So dyna'r trefn cywir. So pan chi'n dod i cwestiynau aroliad wedyn, maen nhw am y rhaid yn rhoi rifau fel fan hyn, mae gyda delta plus yn 6 llos i 10 i'r pŵer -24 eiliad. Bydden nhw'n disgwyl bod chi'n cofio bod hwnna yn meddwl taw cryf yw e. Adwaith cryf. Byddwn ni'n cofio fe hefyd, achos na dim ond proton a pi sydd gyda fe. So fi'n siarad y bit i pethau i wneud y cwarciau fan hyn yn unig, yn gyfa. Y gwybod, So na'r reswm arall wedyn, beth ti'n gwybod, dim ond hadronau sy'n mynd i bod yn rhan o hwnni. Ti'n gwybod yn syth, mae rhaid reswm arall. So mae'n gofyn am 2 reswm, dyna eich reswm chi. Beth sy'n mewn na? Na, mae'n gwyd. Dangos bod ti'n gwrando ar y fideo a gwybod beth ti'n siarad am. Gwmos. Cyrch cael pepar hwnna bas fyna, boys. Ar y fideo lewn wych. Fi'n credu ni wedi casglu popeth at ei gilydd fyna. So fel o'n i'n gweud, os chi mwynhau gwrando ni heddi, pobl sy'n watcha ni'n fyw fan hyn, neu os mae'n recordiad, cerwch cael pepar ar gweddill o'r recordiau ni wedi wneud. Fi wedi joio gwrando yn ôl arno, a fi wedi joio gweithio gyda ti fan hyn, Viking. Wastad yn pleser gweithio dy ti, Jedi. A ni, oce. Good, diolch yn fawr. Arbennig.